Ilulissataasassaara, Ilulissataasassaara, nuannaratsigit nunangigatsigit. Nunannguaraasassaara, nunannguaraasassaara, ungageratsigit nunangigatsigit. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut alutornartut. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut. Nielstorfimik ateqarpunga. Ulluinnarni isumik taasarpaannga. 21-ani maaji 91-imi inuuvunga. 27-liissuunga maajimi. Angajoqqaarivakka Maria Torfi ulluinnarni aavu. Taatagalugu Avatannguaq Torfi. Sumiuuvit? Tassa Ilulissarmiuuvunga, Ilulissani inunngorpunga. Ilulissarmiuissuuvunga. Meeraanera, meeraallunga timersortorujuuvunga. Efterskolerlunga unitsinnikuuara. Aalisarnermut sangugama. Taava nipilersorneq. Taakku inittunerupput aalisarneq nipilersornerlu. Kisianni meeraaninni eqqaamanerpaasarpara qimusserniarsarinersuaq. Qimussernermut nuannarisaqartornikuuvunga meeraallunga. Kammalaatikkalu qimussertorujuusarnikuuvugut. Anuliorneq. Allunaasumik parataliornerit tamakku eqqaamaneruakka. Taavalu asimiinneq. Sunngorusuttarnikuunerlutit eqqaamavit meeraallutit? Meeraallunga sanasunngorusuttarnikuugaluarpunga. Aallartinnikuugaluarpunga ukioq ataaseq. Kisianni aalisarneq nuannarilereerakku qimassinnaanngitsutut sanguffiginikuuara aalisarneq. Meeqqat atuarfiat naammassigakku sunikuuit taava? Efterskolerpunga Danmarkimi. Ukioq ataaseq. Taava efterskolereerama sanasutut aallartikkaluarpunga. Ukioq ataaseq. Unitsissinnarlunga aamma elektrikerinngorniaraluarpunga. Taava elektrikeriugami. Elektrikerinngorniaraluarpunga aamma ukioq ataaseq. Kisianni aalisarnermut utertuaannarpunga. Aasat tamaasa aalisartarama. Aalisarneq ajugaanikuuvoq. Anaanani ilaquttakka aalisartuullutik piniartuupput. Immaqa aalisarnermut pulaninni peqqutaanerpaavoq anaanama illertaarneq raajarniarlunga aallartinnikuuvunga immaqa 16-inik ukioqarlunga. Taava inuusuttuaranngorlunga aatsaat qaleralinniarnermut saallunga. Massakkut qaleralinniarpunga. Nuannertorujuuvoq aamma ilinniagassaavoq aalisarneq. Massakkut suli nutaraavunga kisianni misilittakkakka amerliartorput. Aasakkut saatsinni ukiukkut kangiani qimussinni. Aasakkut ningittaqarserneq. Taanna immaqa neqitsersorneq asuli annerpaartarisarpaat qaleralinniassagaanni. Piumassuseqartorujuusarpunga aasakkut. Ullut tamapajaasa sila ajunngikkaangat. Peqqissaarneq, peqqissaaraanni nuannersumik aalisartoqarsinnaavoq. Tassa piumassuseqaraanni aalajaakkaanni inuussutissarsiutaasinnaavoq. Misilittakkatit taava qanoq illit soorlu tassami isigisarnerpat imaluunniit ilinniartinneqarsimavit? Angallatinik inuttaasarnikuuvunga nukappiaraataallunga. Taava qinnuteqarlunga namminiilernikuuvunga tassami misilittakkakka najoqqutaralugit. Angallatinik ilinniarneruvoq inuttaallunga. Namminiilerneq taava qanoq taanna isumaqarpa soorlu qanoq nassuiarsinnaaviuk? Umiatsiaararsorpunga. Taava nammineq umiatsiamik ningitsillunga aalisarlunga amuarlunga tunisillunga. Sulinartorujuuvoq nammineerluni. Suut aamma suliassartarivai? Tassa siullermik neqitsersorneq. Taava imaammat ningikkaanni, ningisimatissinnaarlugit amuaraanni. Tassa aalisakkanik pisaqartarpunga amuarluta. Arlavigiartarpagut taavalu fabrikkini tunillugu. Immaqa aamma pappiliarsarnikuuvutit suliassaasarpaat? Aamma tassa ukiumut isertitat taavalu aningaasartuutit taakku naatsorsortarpagut. Taakku aamma nammineq ilinniarpigit imaluunniit? Tassa aatsaat ilinnialeruttorpakka ajornalaaramik ikattarnermut aningaasartuuterpassuit. Qimmit nerisassaat, atortussat, sukuippassuit, benzin. Amerlasisarput taamaalillutik aningaasartuutit. Pisariulaarpoq aallaqqaammut. Aatsaat suli ilinniarpakka. Taava kvitteringit katersorluarnissaat aningaasartuutit pappiliartaat. Qanoq misigisitsisarpa taamatut ilinnut aalisartuuneq? Kiffaanngissuseqarnartorujuuvoq. Soorlu nuannertartorujuuvoq soorlu aasakkut alianaassillaraangat immameerusaarneq, nipaassuaq, pinngortitaq, qamuuna pissarsiaqarnartorujuusarpoq. Iluliaq akornanniilluni Ilulissaniikkattami. Siku akornanni sanaarami qatsortarami nuannertorujuusarpoq. Soorlu qanoq inuttut illit qanoq tunisittutut misigisarpit? Nukittorsaatigisarpara aalisartuunera. Pinngortitaq avatangiiseralugu qissinartorujuusarpoq. Ilaanni atugassaq assigiinngitsaraluartoq, ilaanni amerlertoq. Aqqusaagassarpassuupput aalisartuulluni misigisassat. Unamminartoq aamma suusinnaasarpat soorlu taamatut aalisartuulluni? Immaqa una unamminaqutigisarpaa. Nunaqutaq apeqqutaatippallaarneq ajorparput. Taanna nukittunissaq timikkut tarnikkullu. Piumassusermi tassani. Piumassuseq kisimi apeqqutaagami aalisartuuniaraanni. Taanna unamminarlaartarpoq. Immaqa ilaanni silarluttoq issittoq, imaluunniit. Ukiukkut. Sikumi aamma aalisarneq imaannaanngilaarami. Suli tassani nutaraavunga. Kisianni aalisartuukkut pisoqqat oqaasii tusarnaartarlugit ilinniarfigalugit. Sakkortulaarpoq una kangerlupput imaannaanngilaarami. Sikuani ikeqartarami. Sissuigassiit ikapput. Qimussimik aalisarniaraanni. Arlaatigut misigisaqarnikuuit immikkuullarissumik soorlu eqqaarusussinnaasarneq? Tassa nuannersoq ilagisarpaa sikumi aalisarneq. Issi. Tassami. Sikumi inuuneq aamma allaasarpoq. Tupermi sinillumi illuaqarami tappani kangiani unnuisarpugut. Aalisartorpassuit kangianiittarpaat, nuannequtigisarpaat, ataqatigiittarneq. Qimmeqarnermi qanoq eqqaasinnaaviuk aamma nukinnik atuinertarsimassaaq? Tassa aasakkut ukiukkullu qimmit nakkutiginissaat pisariaqartorujuuvoq. Aasakkut imertinnissaat annerusumik. Ukiukkullu qasujaassusissaat aamma paaralugit. Aamma sukkanniunnermik nuannarisaqartuugama taakku qimmit aalluttorujuuakka. Nammineq illit qimmiaraaneraniit taamatut perorsarpigit? Tassa suu. Atuareerama nammineq qimmitaaqqippunga. Taava namminerlu aalisartunngoriarama suli piumassuseqarnerulerlunga qimminut. Soorlu massakkut tassami saarput sikusarami immaqa issunngikkaluamik. Kisianni umiatsiamut peqqinnanngitsoq taamaammat eqqissinnarneruvoq qimusserluni aalisarluni kangiani. Ukiukkut aamma tassa inuussutaasinnaava taamatut aalisartuuneq? Suu. Inuussutissarsiutaavoq. Tassami assigiiusaannarput. Soorlu ajornarneq, imaluunniit ajornannginnerusoqarami? Aasakkut aalisarneq ajornannginnerusarpoq. Ningittakkat takisuut ningissinnaallugit. Sikumi aalisarluni ningittakkat killeqalaartarput. Ikiorteqartarpit? Aasakkut ikiortaartarpunga. Aalisaqateqartarpunga umiatsiaqatigalugit. Iluaqutaasarpoq. Taama soorlu qimusserlutit aalisariaraangavit kisimiittarpit? Kisimiinnerusarpunga sikumi aalisaraangama. Tassa kisimiittuaannangajappunga. Taava soorlu ullut qanoq ilinerani ukiukkut ullut tamaangajaasa imaluunniit? Massakkut sikumi aalisarluni pisani assartuisoqartarami taava qanorsuaq kangianiittoqarsinnaalluni. Taanna iluaqutaavoq. Taanna nammineq assartornagit? Suu. Siullermik misilittaqqaarpara qimussimik aalisarlunga kangianiit maanga qimussimik tunisiartortarlunga. Taanna qimminut assut nukkiornartitsisarami. Taava massakkut pisariinneruvoq kangiani illuaqqami, illuaqqap eqqaani tunisiinnarluni. Taava qanorsuaq kangianiissinnaalluni. Taava tassa ullorpaaluinnarukua kangianiittartusi? Tassa piumagaanni qanorsuaq kangianiittoqarsinnaavoq massakkut. Illit qanoq ittarpit? Massakkut ukioq manna sikumi ningitsiguma illuaqqamut innariartussuunga, taava aqaguani amuarsinnarlunga, taava illuaqqap eqqaani tunisiinnarlunga, taava illuaqqamut aamma innaqqinnarlunga. Taava angerlarsileraangama angerlaannartarlunga. Ilittut inuusutsigisut takussaaqaat? Tassa maani Ilulissani amerlavagut inuusuttut. Inuusutsikkiartorpasippugut. Peqaapajaakka amerlapput. Eqeersimaartut. Nuannertarpoq aamma takullunga inuusuttoqatit aalisartut. Aamma una saarput mikisuusigaluaq avinngarusimasaratta ningisimatassami. Piffissaq assigiinngitsorpassuaq atorlunga aalisartarput. Aalisartuujuaannarnissaa takorloortarpara. Aamma nuannarigakku. Siuarsartuassuunga aalisarnerup tungaatigut. Tuluttoorlugu Charles. Amerikamiutoorlugu Chris. Blokkermiutoorlugu Pertersuernera. Nasiffimmiutoorlugu Mariarsuernata. Anaanaata Naajua. Aanaatalu Pitorna. Kiisalu nuliata Kalipa. Soqutigisat alla sunaana aallutarigit? Nipilersorneq. Meeraallungali soqutigiuaannarpara. Qaatuppunga pattangajaqartarlunga. Aamma guitarilik meeraallungali nuannarivara. Kia pattangajaq pikkoriffiginnerullugu. Taava angajoqqaama allisikkiartuaarnikuuaat pitsaassusaa tassami. Pitsanngoraluttuinnarnikuupput pattangajakka, taava massakkut nammineq isumagilernikuuakka nipilersuutit. Qanoq aallutsigaat massakkut? Massakkut nipilersukulaartorujuuvunga. Ullorsiortuni, naggataarnersiortuni, Naleqqamilu. Aamma nipilersoqatigisartakkakka amerlagamik. Massakkut tassami akuligipput nipilersortarnikka. Nipilersoriaaseq sunaava? Ullorsiortunut soorlu kalappalaarutit, kalattuut, qiimasut, mitsimaat. Nipilersortaratta nuunnisartitsiniarluta, tassa qiimatitsiniarluta ullorsiortunut, naggataarnersiortunut. Soorlu allaat tungaa atortarpugut, qitinnarsinnaasut. Immiussinissarput takorluugaagaluarpoq nammineq sanaannik. Piviusunngorumaarpoq taanna ukiuni tullerni. Nammineq sanaatit qanoq oqaluttuarisinnaavigit? Inuusuttuaraallungali sanasarpunga. Kisianni avammut saqqummiineq ajorpakka. Annerusumik nammineq pigivakka, nammineq sanaakka. Immaqa asanninnilersaarutaanerusut. Kisiannimi ila siorna saqqummertoqarmat ilaavat? Aam, Ilulissat 275-inngortorsiornerani erniara siullerpaat ilaavoq. 2007-imi sananikuugama assi Ilulissarmiuullunga Ilulissani tunngasumik sananikuugama Ilulissat asusara. Sassara, Ilulissat sassara, nuannaratsigit nunangigatsigit. Nunannguara sassara, nunannguara sassara, ungageratsigit nunangigatsigit. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut alutornartut. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut. Allisarfiga uanga, peroriartorfiga uanga, nuannarakkimmi nunangigakkimmi. Isikkivigissooq nunanga, silaannarissooq nunanga, ungagerakkimmi nunangigakkimmi. Anillaraangami isikut isikkivik pinnernersaasarmat ilumut. Anillaraangami isikut isikkivik pinnernersaasarmat. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut alutornartut. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut. Ilulissat sassara, Ilulissat sassara, nuannaratsigit nunangigatsigit. Nunannguara sassara, nunannguara sassara, ungageratsigit nunangigatsigit. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut alutornartut. Eqqarnippugut Iluliarsuit kusanagaqisut. Nipilersorneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Imatut nuannarivara. Aamma atorluarneqartarlunga nalunngilara. Imatut imminut pivallaanngikkaluarlunga nuannisartitsinissaa pinerusarpaa nipilersoraangama. Qiimatitsiniarlunga. Nuannarisorujuara nipilersorneq. Taava nipilersoraaguit qanoq ilinnut tunisisarpa nipilersorneq? Takusinnaagakkit inuit nuannisartillugit. Aamma nuannaartarpunga. Ilaanni qasunalaartaraluarpoq nipilersukulaalerluni. Aamma piffissami tigusisarnermi ila ikkussuinerit. Nipilersoreeraanni aamma piiaanerit. Qasunalaartarput ilaanni. Aamma ila illoqarfinnut allanukartarput. Aa, massakkut kisianni akuttusuuni illoqarfinnut allanukartarpunga. Uummannaq, Qeqertarsuaq, Saqqaq, taakku Kangaatsiaq, taakku tigunnikuuakka taamaallaat. Qanoq arlaatigut pilersaaruteqarfigaajuk siunissami taanna? Tassami angerlarsimaffimmi imatut nipilersortorsuunngilanga, immaqa guitari taamaallaat tigulaartarluni. Nuannersumik taamaallaat soorlu ullorsiortuni nipilersortarnissaa pilersaarutiginerugama. Imannak immiussisarittaarnissaa takorloorpallaanngilara. Tassa soorlu kisimiikkajuttut una nipilersoraangamik ilaqarlutit? Aa, marluukkajuppugut. Niels Juul massakkut ilaginerusarpara aamma pisinnaakkaangat Kristiaat kalaallisut gratis. Nipilersorneq aalisarnerlu. Qanoq tassami imminnut ataqatigiissinniartarpigit? Aasakkut aalisaleruttoraangama Qeqartup nalaanni ullukkut mingitseriarlunga ilaanni unnukkut nipilersorsinnarlunga amoorlunga unnuakkut. Ataqatigiissami nalimmassarniarsarisarpakka piffissakka. Aalisarnermut unittoornereersaarlunga ingerlasarpunga. Aalisarneq salliutittuaannarpara. Nipilersorneq. Aappaattut. Uku soqutigisakka inuussutissarsiutigalu, ingammik inuussutissarsiutiga nammineernermik aallaaveqartorujuuvoq ilaa. Namminiinngikkuma aalisarsinnaanngilanga. Namminiussuseqarnissaq pingaartoq imminullu tatiginissaq. Sissuernissaq. Nipilersortarneralu tassami ataqatigiippallaanngikkaluarpoq. Nipilersorniaraangama inuit akornanniittarpunga. Taava aalisarniaraangama kisima, tassami kisimiinnerullunga pinngortitaq avatangiiseralugu. Taakku assigiinngilaartorujuupput soqutigisakka. Tassami ilaanni nipilersoreerama amooriartarama ilaa inuppassuarneeriarlunga pinngortitameeriasaarlunga nipaattut. Iluartorujuusarpoq. Nipaassuarmi inuulluni aalisarluni. Uku aalisartut misilittagallit ataqqisorujuuakka. Sissuigassat amerlasaaramik. Ingammik tassami sikusartumik, sikukkut, ukiakkut. Tamakku misilittagallit tassami ilinniarfigisarpakka isigisakka. Misilittagallit tassami ilinniarfigaagut. Sissuigassat ikakka. Ingammik aamma sikumi. Ilaanni ulorianarsinnaasut takkuttarput. Tassami. Misilittagallit malinniarsarisarpakka. Aalisartuuniaraanni tapersersorneqarnissaq pisariaqartorujuuvoq. Suliffiit ilaanni imaannaannginnami. Illoqarfik qimallugu inuussutissarsiortarneq. Tapersersorneqarnissaq pisariaqartorujuuvoq. Kikkut illit tapersersortigaakka? Annerusumik angajoqqaakka tapersersortigaakka. Ataatama annerusumik. Atortut tungaatigut ikiortarpaat. Iluaqutaasarpoq. Kusanangaqisut alutornartut eqqarnippoq.